Yog koj tsis tau muaj ib phau phab lab xis los mus tuav pov hwm koj thiab koj tsev neeg, hu rau Paj Zuag Xyooj, nws ua hauj lwm rau Next Vision Financial Group los tau ntev tshaj 20 lub xyoo lawm. Nws muaj txhua txhua hom product uas yuav pab tau koj thiab nws yuav ua yooj yooj yim rau koj xwb, koj tsis tau mus ntsib nws li. Yog koj xav paub ntau tshaj no, hu mus rau Paj Zuag Xyooj ntawm 763-957-9060. Ua tsaug ntau. Zoo siab ntau uas koj tab tom tig los koom tiav Neej Tshiab Story. Kuv lub npe hu ua Johnny. Kuv yog Hmoob Thaib 1%, ho 99% yog Hmoob Meskas. Kuv niam yug tau kuv ib hnub xwb ces peb txawm tuaj teb chaws Meskas no lawm. Lub lav uas peb tuaj poob kiag rau teb chaws Meskas no yog tuaj poob rau Wisconsin. Kuv niam thiab kuv txiv peb nyob nyob pem tau muaj li ob peb xyoos, peb cov kwv tij tuaj tag rau teb chaws Meskas no ces ib leeg tuaj poob rau ib qho. Cov niam cov txiv sawv daws txawm sib rub ces sawv daws thiaj li tsiv tag nrho los mus nyob rau California. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd muaj kuv tib leeg xwb thiaj li yog tub, ho dua li cov ces puav leej yog muam tag nrho. Xyoo 2000 ntawd ces kuv muaj kiag 20 xyoo, ces kuv txawm yuav kiag poj niam rau xyoo ntawd. Ho kuv cov muam mas lawv yog cov hlob ces lawv yeej xub xub mus yuav txiv muaj cuab muaj yig tag lawm. Tsis ntev after kuv yuav poj niam xyoo 2002 ntawd niam thiab txiv nkawd tsis muaj txoj hmoo, nkawd txawm mus ua lus sib tsoo ces nkawd xiam tag nrho. Lub sij hawm ntawd mas kuv poj niam wb twb muaj ob tug me nyuam. Kuv los yog cov niag neeg uas hlwb tsis tshua zoo pes tsawg thiab. Kuv kawm tag hoob 12 xwb ces kuv txawm tawm los mus ua hauj lwm lawm. Lub sij hawm ntawd mas wb ob leeg puav leej ua hauj lwm, kuv ua hauj lwm tau nyiaj ntau zog ho poj niam ua hauj lwm tau nyiaj tsawg zog me ntsis. Kuv poj niam txawm taij kuv hais tias nws yuav mus kawm ntawv ntxiv, nws xav mus kawm ua nurse no ces kuv xav xav kuv thiaj li hais tias, Ab, kawm los kawm xwb lauj as. Tsuav koj haj tseem xav kawm ces kav tsij mus kawm, kuv khwv tau li cas wb lam noj li ntawd. Ces kuv txawm tso poj niam rov qab mus kawm ntawv ntxiv. Kuv yeej tsis nco qab xav txog dab tsi li, txoj kev kawm yeej yog ib txoj kev zoo. Ces kuv sib sib zog ua hauj lwm los mus txhawb kuv tus poj niam. Nws kawm tiav ces kuv zoo zoo siab hais tias kuv tus poj niam mus kawm tiav ua nurse lawm tiag tiag li. Qhov no lawm tod wb yuav tsis txom nyem ntxiv lawm. Tiam sis mas ua cas kuv txoj kev xav poob nthav pog nram kwj ha. Kuv tus poj niam txawm pib khav hais tias nws ntse tshaj kuv, nws yog ib tug nurse, yog tsis muaj kuv los nws tsis txhawj li. Nws twb tsis nco qab hais tias muaj kuv txhawb nws, nws thiaj li kawm tiav na. Nws cia li hais lus saib tsis taus kuv li lawm lauj. Ua thiab ua ces nws cia li muab kuv nrauj, kuv thiaj li noog nws hais tias vim li cas nws ho nrauj kuv no ces nws thiaj li hais tias, Peb tej no tuaj tis ya plawv plaws pog saum nruab ntug xwb na, koj nyob hauv av xwb koj twb ya tsis taus es kuv yuav ua li cas yuav koj? Nws tsuj kiag kuv lawm ntag lauj. Nws txhais hais tias nws kawm ntawv siab heev, kuv kawm ntawv qis dhau hwv li lawm mas nws yuav tsis tau kuv no na. Nws muab kuv nrauj ces nws cia li khiav lawm. Wb thiaj li sib faib ob tug me nyuam, nws yuav tus ntxhais ho kuv yuav tus tub. Wb sib nrauj kiag tau ob xyoos tom qab no, kuv kuj rov qab yuav poj niam lawm thiab. Kuv tus poj niam tom qab no los nws nyuam qhuav kawm tag high school thiab xwb ces nws xav mus kawm college ntxiv no. Kuv txawm tsawm hais tias kuv tsis ntseeg nej cov poj niam no li lawm na, txawj li cas yuav li ntawd, txhob mus kawm lawm. Poj niam cav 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 kuv hais tias yog kuv tsis tso poj niam mus kawm mas ntshe poj niam yuav nrauj kuv xwb xwb li. Kuv thiaj li hais rau poj niam hais tias kuv twb mag dua lawm na, kuv twb ntshai ib ntsis koj mus kawm los koj txawj es koj nrauj kuv lawm. Yog kuv tsis tso koj mus kawm koj haj tseem yuav nrauj kuv thiab ces koj mus koj los mas. Kuv tus poj niam tom qab no mas kuj tsis yog nws mus kawm nurse, yog nws mus kawm ua nais khu, nws xav mus kawm dhau hwv li lawm no ces kuv Kuv thiaj li tso nws mus kawm. Nws mus kawm kawm tag los nws kawm tiav ces nws kuj tau ua nais khu. Nws los ua hauj lwm tau ob xyoos xwb ces ua cas nws txawm pib khav thiab txawm pib hais lus saib tsis taus yus li lawm thiab lauj. Nyob rau hauv kuv lub neej, kuv tsis to taub nej cov poj niam li. Xyov yog kuv hmoov phem los xyov yog nej cov poj niam yeej khav theeb. Tsuav yus ntse zog thiab txawj zog me ntsis yus tus txiv lawm ces txawm caij tsuj yus tus txiv ntag. Peb cov txiv neej peb tsis ua li ntawd. Txawm peb yuav kawm ntawv siab npaum li cas, ntse npaum li cas, txawj npaum li cas los peb tsis lam muab peb tus kheej coj los piv rau nej ib zaug li. Yog yuav muab peb cov txiv neej lub siab thiab nej cov poj niam lub siab coj los sib piv hais tias leej twg zoo tshaj leej twg dav tshaj mas, peb cov txiv neej peb zoo thiab dav tshaj nej lawm ob peb npaug. Vim li cas kuv ho hais li ntawd? Peb cov txiv neej peb muaj peev xwm mus khaws ib tug poj niam khib khib nyiab homeless coj los tu ua peb tus poj niam hlub nws kom tag ib sim neej peb ua tau, tiam sis mas nej cov poj niam ua tsis tau. Peb lub peev xwm yuav tsum ib yam nkaus li nej los yog hais tias heev tshaj nej. Qhov uas nej tos peb lub peev xwm thiab nej tos peb lub tswv yim tos peb noj yog qhov ntau mas nej thiaj li nav thwm peb. Yog hnub twg peb tos nej noj ces hnub ntawd peb raug caij tsuj. Kuv tu tu siab, kuv yeej tsis nrog kuv tus poj niam ntawd sib cav ib los li. Nws hais li cas ces yuav li ntawd, cia nws ua txiv es kuv ua niam. Ua ua ces nws cia li muab kuv nrauj thiab lauj. Kuv tus poj niam thib ob ntawd thiab kuv wb ces wb muaj tib tug me ntxhais xwb, kuv tsis nrog nws txeeb tus me ntxhais ntawd li, kuv cia nws yuav nws. Npau kuv taws, kuv tsis yuav poj niam li lawm ntag. Xyoo 2010 ces muaj ib yawm thaub Meskas, tus thaub Meskas ntawd mas yog kuv ib tug phooj ywg zoo zoo thiab. Muaj ib hnub nws tuaj saib kuv ces wb sib tham sib tham, nws txawm hais rau kuv hais tias, Johnny, koj puas xav ua luam? Kuv hais tias, Es ua luam dab tsi? Ub, lawv nyuam qhuav tsim tau ib co nyiaj Bitcoin no mas lam tso nyiaj los yog lawm, ib ntsis lwm hnub nce ces tau nyiaj los yog lawm. Kuv yeej tsis paub li os lub sij hawm ntawd. Lub sij hawm ntawd mas kuv lub neej poob qes qes lawm ces kuv tu tu siab rau kuv lub neej. Yawm thaub Meskas ntawd piav piav rau kuv li ntawd ces tam tseeb sim tso ob peb puas seb no ces kuv tsis nco qab exactly hais tias kuv tso li cas kiag. Kuv nrog nws yuav me ntsis ces kuv txawm muab kuv lub laptop uas kuv yuav ntawd loj cia rau hauv lub phij xab, kuv yeej tsis nco qab li lawm. Kuv yeej tsis quav ntsej qhov niag Bitcoin ntawd li, kuv yeej tsis paub dab tsi li. Kuv tus phooj ywg Meskas los wb sib pauv xov tooj tag ces yeej tsis sib paub li lawm. Nyob nyob muaj ib hnub kuv nkag mus Facebook ces kuv mus saib saib ua cas npab yawm thaub Meskas no yog kuv tus phooj ywg sav. Kuv txawm ntaus ntaus ntawv hais tias ua li nws puas paub kuv, kuv lub npe hu ua Johnny no ces ib me chim nws txawm teb kiag tias, Hey, koj yog Johnny los? Long time no see, koj nyob li cas lawm xwb os thaub? Aib qw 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 qw, hais tias tam sim no mas nce siab tiag tiag li os yawg. Koj yuav ntau ces koj tau ntau, koj yuav tsawg ces koj tau tsawg na. Tam sim no ces cov uas yuav ntau ntau ces yog millionaire tag li lawm os. Aib xav hais tias ntshe kuv paub lawm no na, tiam sis mas kuv yeej tsis paub dab tsi li. Kuv thiaj li hais tias, Koj hais dab tsi li ko mas, kuv tsis to taub li na. Aib thiaj li hais tias, O, koj dag los koj tiag na, kuv hais Bitcoin na. Tam sim no ces wb yog millionaire kiag lawm hos, koj puas paub li ntawd mas? Kuv mam li nco dheev txog, kuv thiaj li hais tias, Koj hais cov niag Bitcoin uas puag thaum es koj tuaj piav piav rau kuv es kuv nrog koj yuav me ntsis. Kuv niag phooj ywg ntawd thiaj li hais tias, Hais tsis lawm as. Aib mas qw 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 qw, qhov niag Bitcoin ntawd mas wb yuav xyoo 2009 los yog 2010 ntawd na. Kuv thiaj li mus saib na has, o, kuv tau 800 txhiab. Lub sij hawm ntawd kuv tau kiag 800 txhiab mas kuv zoo siab tiag tiag li, tiam sis mas kuv ho khuv xim tiag tiag li thiab. Thaum uas wb yuav kiag ntawd tsis yog hais tias kuv tsis muaj ib dos nyiaj li na, kuv yeej tseem tshuav nyiaj, yog kuv yuav ntau tshaj ntawd yeej tau na. Yog kuv yuav ntau tshaj ntawd ces kuv yeej yog millionaire kiag li lawm. Ho kuv tus phooj ywg Meskas ntawd ces tau nyiaj ntau tiag tiag li. Nws tsis qhia hais tias nws tau kiag npaum li cas, tiam sis mas nws nyob tsev mansion lawm xwb ces kuv ntseeg hais tias yeej yog ob peb lab rov saud lawm xwb. Kuv tau kuv qhov nyiaj ntawd ces kuv thiaj li coj mus yuav ib tug nkauj mos ab pog tim Nplog, yuav tus uas kom ruam zog me ntsis yus. Niaj hnub no tus ntawd thiaj li haj tseem nrog kuv nyob. Kuv raug thuam raug caij tsuj ob zaug nkaus, kuv mam li muab saib zoo zoo, nej cov poj niam yeej khav. Peb cov txiv neej mas txawm hais tias peb yuav kawm txog qhaab doctor, lawyer, professor, teacher tshaj ntawd lawm los peb tsis muab coj los piv qas zias rau peb tus poj niam, especially tus uas nyob ntawm peb xub ntiag na. Peb tsis muab peb coj los piv hais tias kuv mas siab tshaj koj lawm na, kuv zoo tshaj koj lawm na, yog tsis muaj kuv ces koj kawg tuag. Peb tsis piv li na. Tiam sis mas nej cov poj niam yog hais tias nej tshaj ces nej khav tiag tiag li, 99.9 kiag na. Kuv lo lus no tej zaum yuav siab nej ib txhia poj niam, tiam sis mas yeej muaj tseeb li kuv hais. Nej cov poj niam thiaj li muaj peev xwm yuav tau tej tug txiv txawj txawj ntse ntse, txawm nej tsis ntse npaum li cas los nej thiaj li muaj peev xwm yuav tau ib tug txiv txawj txawj ntse ntse. Vim hais tias peb cov txiv neej peb hlub nej mas peb hlub tus tib neeg, hlub nws lub siab lub ntsws, hlub nws cev nqaij daim tawv. Ho nej cov poj niam mas nej pom txawv, nej hlub nyiaj txiag, nej hlub material thing, zoo li hais tias tus txiv neej ntawd muaj nyiaj npaum li cas, ua li nws ntse npaum li cas, nws muaj nyiaj muaj kub ntau npaum li cas. Ho peb cov txiv neej mas yog peb tsis txawj tsis ntse npaum li tus poj niam ntawd ces peb yeej yuav tsis tau tus poj niam ntawd li na. Vim hais tias peb cov txiv neej thiab nej cov poj niam txoj kev xav sib txawv. Kuv cia li ntshai yuav cov poj niam ntse ntse nyob rau lub teb chaws no li lawm. Kuv thiaj li mus yuav tau kuv tus poj niam pog tim Nplog teb tuaj ces kuv thiaj li ua neej xeem kiag kuv ob tug poj niam ntawd. Kuv muab kuv qhov nyiaj ntawd coj mus tso kiag rau hauv npeej, txais kiag tau ib qho nyiaj coj los taab kiag tau ib lub pob nroj. Ho kuv tus poj niam thib ib ces nws yeej mus yuav tau ib tug txiv heev heev txawj txawj ntse ntse li nws hais lawm tiag, niaj hnub muab nws ntaus. Nej cov poj niam tsis sawm zoo, nej tsis sawm tau tus txiv uas kom nyoo nej nav thwm nej, nej nyiam tus txiv uas kom ib los ib nrig ib los ib ncaws taw xwb sub. Kuv tus poj niam thib ob ces nws coj kuv tus me ntxhais mus yuav tau ib tug txiv tshiab, tus txiv tshiab ntawd tsis hlub kuv tus me ntxhais li. Kuv poj niam haj cov txawj quaj thiab os. Kuv xav hais tias ntshe nws tawv tag npaum li ntawd nws tsis txawj quaj no. Kuv ob tug me ntxhais uas kuv ob tug poj niam coj tag nrho lawm kuj khiav tag nrho rov qab los raws kuv. Thaum kawg kuv lub neej kuj zoo tshaj nkawd ob lub combine. Kuv lub npe hu ua Npev Lis. Xyoo 2002 ntawd ces peb muaj ib pab phooj ywg muaj li xya yim cuaj leeg ntawd, peb sib yaum tau ces peb txawm mus camping. Lub sij hawm ntawd mas peb nyob rau Florida, peb mus txog rau puag tom hav zoov ces muaj ib tug me nyuam dej qhuav, tus me nyuam dej ntawd mas tus kwj deg mas yeej loj tsawv os. Tiam sis mas lub caij ntawd yog lub niag caij summer ces tus dej ntawd mas tsis loj, me me nyuam xwb, dej ntws nto txij li qaum taw xwb. Tus niag me nyuam kwj ha dej ntawd mas nws ntws kiag ncaj ncaj pem los txog ntua ntawd ces txawm cia li nkhaus kiag mus rau phab xis ib nyuag qho deb tsawv pog tod ces mam li tsem kiag pog tod kheej kheej tod rov qab los mus rau phab lauj lawm. Ces qhov nyuag ntawm nruab nrab ntawd qhov nyuag av ntawd ces ntev nce ncuv dua tod lawm os. Kheej kheej du du, tib neeg ua si li. Peb mus txog ntawd ces qhov chaw no zoo camp tas tas li. Ces peb txawm mus nthuav peb lub tent rau. Peb cov tent mas muaj li plaub tsib lub riam, peb nthuav kiag ua ke rau ntawd. Kuv muaj ib tug phooj ywg hu ua Tub no, kuv tus phooj ywg no mas yog cov tib neeg uas luag luag ncauj hlob hlob. Nws xav tau dab tsi ces lam tau lam hais lam tau lam khav li. Hnub ntawd peb mus txog ntawm thaj chaw ntawd ces peb ua tau peb cov tent cov tsev ntaub ntawd peb muab rub tag ces peb txawm mus nce roob ua si. Peb kam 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 hnub qaij hlo ces peb txawm rov qab los. Hmo ntawd ces peb txawm ci nqaij barbecue ua si. Lub kwj ha ntawd mas dej qhuav tag tshuav me me lawm xwb. Yog koj tsis ua tib zoo saib ces yus yeej tsis pom dej li. Dej ntws kiag pem los txog ntua ntawd ces lub kwj ha txawm nkhaus kiag rau tod lem kiag tod rov qab los rau sab nrad. Ces txawm los tauv kiag tau ib lub me nyuam pas dej luaj nkaus li ob lub txaj rau sab nrad. Hmo ntawd ces peb ci nqaij noj barbecue qw lom vab vab, peb yeej yuav npias yuav dej txhua tsav txhua yam mus li thiab. Peb nyob nyob txog ib tag hmo, cov qaug npias los muaj, cov tsis qaug los muaj, qw lom vab vab li. Peb nyob nyob ci nqaij noj, nyob nyob txog ib tag hmo, ces Tub txawm mus plob sab lawm. Tub mus ib pliag Tub los ces sawv daws txawm nug zom zaws hais tias, Tub, tsis yog koj cia li mus tso quav ntawm kev xwb los? Tso quav yuav tsum tso kom xu kev me ntsis ib ntsis peb tsuj lauj. Tub txawm hais tib tug muaj plhus rawv hais tias, Nej yuav ua li cas tsuj tau na? Kuv hais tsis mus tso kiag rau zaj noj lawm ntag las. Nws mus nyob phauj saum pob zeb dai quav rau hauv pas dej na, nws rov qab los txog ces nws txawm hais li ntawd. Tag nrho peb pab ntawd mas kuv hluas nkauj wb yog ob tug uas hlob zog lawv me ntsis. Kuv mas lub sij hawm ntawd mas kuv twb muaj 25 xyoos lawm. Wb yog ob tug hlob lawv ces kuv thiaj li muab tub tsawm tsawm hais tias, Thaub, txhob hais li ko mas hais tsis tau ho yog. Kuv muab tub tsawm tsawm ces tub txawm hais tias, Ab, kuv txhais hais tias kuv mus tso quav nram hav dej nrad no na. Kuv thiaj li hais tias, Tso nrad, kuv hais tias tso nrad no los pob, koj hais li koj ua dab tsi no? Cov phooj ywg ob peb tug saib kuv cem tub li ntawd ces lawv txawm cem tub zom zaws hais tias, Yeah, Billy is right. Billy hais yog lawm os, hais tsis tau li ntawd ho tub. Thaum ntawd mas cov qaug cov los muaj, cov zoo li cas los muaj. Lawv txawm cem tub zom zaws li ntawd ces tub cia li npau taws vog. Tub yeej qaug qaug npias lawm thiab. Ces tub txawm teb tib tug niag vwm tsawv hais tias, Ua cas nej cov no yuav tais caus dua li? Quav dev, nim muaj muaj zaj heev os, tsis muaj dab tsis muaj zaj li os. Haj tseem muaj zaj los thiab ces kuv tso paus rau no na. Peb saib tub npau taws lawm ces peb txawm kav liam, peb ci ci nqaij txog 1 moos ces sawv daws txawm mus pw zom zaws. Peb lub cub tawg mas peb yeej rauv cig nroo ntws pom kev lam lug. Peb tawm ob lub teeb leej, cov niag teeb uas rau roj rau es muab xu xuj ntawd na, tawm ob lub teeb rau ob sab ces yeej pom kev lam lug li. Peb nyob nyob lig sawv daws mus pw zom zaws, twb hais tias cia ob lub teeb tsog ntawd nws taws nws no. Ib txhia phooj ywg hais tias ci dhau heev li lawm pw tsis tsaug zog, muab tua, muab tua es kom tsaus me ntsis thiaj li pw tsaug zog, es cia lub qhov cub cig xwb no ces peb txawm ntxiv taws rau lub qhov cub, ces peb txawm muab ob lub teeb tsog ntawd tua lawm. Peb pw pw twb yuav kaj ntug, kuv dim dim zis ces kuv txawm tsim los. Kuv tsim los ua cas kuv hnov hluav taws nrov txhib txhej txhib txhej txhib txhej txhib txhej no ne. Hmo ntawd peb nyob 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 txog 1 moos tawm haus npias ntau ntau thiab ces dim dim zis. Peb lub qhov cub mas peb yeej rauv deb tsawv ntawm peb cov rhej ntawd li peb plaub dag rov tom ntej me ntsis ze tom kwj ha me ntsis. Kuv dim dim zis ces kuv txawm qhib plho tawm plaws los. Kuv tsom kiag teeb rau ua cas hu, dej ci nplas xwb. Dej twb puv puag nrad tuaj mus nyab peb lub qhov cub lawm na. Tshuav kiag li peb plaub dag xwb ces dej tuaj nyab kiag puag pem peb cov rhej puag pem no. Lub kwj ha ntawd es dej niam loj loj ntau ntau los ua cas twb qhuav tag yus ntsia twb yuav luag tsis pom dej na. Tsuas yog tauv tau ob lub nyuag pas dej luaj nkaus li ob lub txaj deb li ob lub qua tsev rov rau puag nram ub xwb na. Ob lub pas dej ntawd cia li puv puag nrad tuaj yuav luag nyab peb puag pem no. Kuv qw tawg ntho ces sawv daws ceeb tag li, sawv daws sawv zom zaws los ua cas ua cas. Kuv tias ua cas li cas, dej tshuav nyab peb lawm xwb na, dej los qhov twg los mas. Peb tsis muaj sij hawm thau peb cov niag khoom uas nyob hauv peb lub rhej li. Peb cia li muab peb cov niag rhej ntawd nqa tib lub kheej kheej li ntawd mus rau pem toj me ntsis. Tag nrho peb sawv daws yeej txav li 10 tawm daj rov rau ib theem siab zog pem ub me ntsis lawm. Peb tsis tau luag tsaug zog li lawm lauj. Peb nyob pem tsom teeb tas zog tuaj, dej kuj tsis nyab kiag lub qhov cub thiab, dej cia li nyob li ntawd lawm thiab xwb. Peb tsis tau luag tsaug zog li lawm ces peb nyob nyob ntshe twb yuav kaj ntug. Peb saib saib dej yeej tsis nyab tuaj ntxiv li lawm ces peb thiaj li rov qab mus pw. Tag kis peb sawv los ua cas dej twb rov qab nqeg tag li lawm. Nyob rau Florida no mas txawv txawv kawg nkaus li, muaj dej ntau ntau heev ces tej zaum ntshe muaj ib co dej nyob rau nruab av na, es cov dej ntawd ntshe txawj muaj high tide low tide, txawj siab txawj nqeg li uas Meskas hais tias high tide low tide ntawd na. Ces ntshe thaum uas high tide ces cia li tawm hauv av tuaj los xyov yog ua li cas li. Yog yuav muab piav li lawv cov nas khoob khuab piav no ces yog li kuv hais ntawd lawm na. Tej zaum ntshe nyob sab hauv av muaj dej nyob sab hauv es ntshe muaj high tide low tide, cov dej ntawd txawj nqeg txawj puv na. Thaum uas high tide ces ntshe dej cia li tawm hauv av tuaj no na. Tsis yog li ntawd ces tej zaum ntshe tub hais txhaum lawm es zaj tshuav muab peb lawm xwb. Txoj kev khav theeb lam tau lam hais lus mas khav tsis tau na. Nej cov me tub me nyuam uas tuaj hlob tuaj yug rau lub teb chaws no mas nej tsis tshua ntseeg os. Yog koj lam khav theeb zoo li hais tias koj mus txog nram hav dej koj sim mus hais tias kuv tsis ntseeg zaj li os, yog muaj zaj no sim tuaj muab kuv soj. Nej sim mus khav seb me. I dare you guys. Nej khav tsis hla peb zaug, txawm nej tsis mag zaj muab los nej yeej pom dab tsi kiag li ntag na. Xyoo 73 74 ntawd muaj ib lub khaib thab ham, kuv tsis paub hais tias nyob qhov twg os. Qhov no mas yog kuv txiv piav rau kuv xwb. Lub khaib thaj ntawd mas nyob saum roob ho nyob hauv kwj ha muaj ib lub pas dej, lub pas dej ntawd mas yeej loj tsawv no na. Tej zaum yuav luaj li tsib rau lub qua tsev ntawd. Sab tim no ces muaj ntsis tiaj tsem tsawv, yus mus ces txij li duav xwb. Ho nyob sab tim ub uas puas hav zoov mas cia li tu nrho, pom tsag zeb tsag tsua tu nrho dub nciab dua hauv lawm. Lub pas dej ntawd nyob ze ze ces thab ham yeej mus da dej rau ntawm lub pas dej ntawd mus ntxhua khaub ncaws lauj, yeej mus da dej plig plig plog plog li. Tiam sis mas yeej tsis muaj neeg muaj peev xwm thiab siab tawv ua luam dej mus rau sab pog tim qhov uas tsaus tsaus sab tid li. Tus siab tawv tshaj plaws ces tsuas ua luam dej mus txog ntawm ib nrab xwb yeej tsis tau luag li, yuav tsum tau rov qab los xwb xwb rau sab tim no. Nyob nyob ces muaj ib hnub, muaj ib tug thab ham nplog txhua txhua hnub nws kuj tsis ua li ntawd thiab os. Tej zaum hnub ntawd zaj ua nws siab lawm, lawv mus txog rau nrad ces nws txawm hais tias, Cov yawg, peb sim ua luam dej mus rau sab pog tim qhov tsaus tsaus tid seb, peb mus xauj seb puas muaj zaj nyob tid. Tag nrho cov thab ham sawv daws thiaj li cem nws zom zaws hais tias, Hnub no koj npab lawm pob yawg. Nws lub siab mas tsuas tias liab khiav xwb ntag. Nws yeej hais lus npaum li uas tam sim no kuv yuav hais no ntag os. Nws yeej hais tias, Tam tseeb li los cas yuav mob kuv lub siab tag npaum li no, kuv yuav mus saib seb puas muaj zaj nyob tid. Nws txawm hle hlo nws lub kaus mom los txog ntua, nws muab duab tsuj tsuag duab tsuj tsuag pov tseg ces nws hle kiag khaub ncaws ces nws txawm ua luam dej sim mus ntag lauj. Nws ua luam dej sim mus txog ntua sab tim qhov uas tsaus tsaus qhov uas tu nrho sab tid ces sab tid mas tsaus nti xwb ne. Nws mus txog ntua sab tid ces nws ploj ntais dua hauv lawm os. Tib pliag ntshis ces nws tawm plaws tuaj, nws qw ob peb suab xwb ces ploj ntais rov qab lawm, rov qab tawm plaws tuaj ces ploj ntais rov qab lawm ces tag li ntawd. Tsis muaj neeg tau luag mus muab nws li ces lawv cia li kav liam li lawm xwb. Xyoo 90 ntawd na, kuv tus yawm yij kiag uas yog niam txiv ib plab yug, lub sij hawm ntawd mas kuv tus muam nkawd haj tseem tsis tau sib yuav, haj tseem yog teenager. Qhov nyuag xwm txheej no mas kuv twb muab tham ib zaug ntev ntev los lawm, tiam sis mas kuv yuav muab coj los txuas rau qhov no rau peb mloog ua si xwb os. Hmo ntawd ces lawv cov phooj ywg txawm sib yaum tau ntshe muaj li kaum tawm leej, yuav npias yuav ub yuav no txhij txhij txhua txhua ces lawv txawm mus txog pog nram Sacramento River. Lawv mus ci nqaij noj, hmo ntawd ces lawv haus npias thiab ho nuv ntses thiab ci nqaij noj thiab lawv yeej qw los vaj vaj ib hmos yuav luag kaj ntug. Lawv tib pab hluas lub sij hawm ntawd ces cov laus hais tias yog me nyuam laib no los mas, lawv nqa phom huv tib si, lawv nqa muaj li ob peb rab phom mus. Dua li cov ces yog phom me phom 22 tej ntawd, ho muaj ib rab ces yog 22 thiab os, tiam sis mas yog Uzi. Lawv kam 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 ib hmos tsis mag ib tug ntses tseem ceeb li. Thaum yuav luag kaj ntug ntawd ces muaj ib tug phooj ywg txawm nuv tau ib tug ntses kaus los. Lawv kam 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 ib hmos tsis mag ib tug ntses tseem ceeb li, lawv muaj ntsis npau taws, lawv nuv tau tus ntses kaus ntawd los ces raws li hais ntawd mas tus ntses kaus ntawd tsis loj, tej zaum tsuas luaj li txha kws los yog hais tias loj zog me ntsis xwb. Lawv kam kam ib hmos ces lawv cov kab nuv ntses tag lawm thiab. Lawv yeej xuas sardine cov niag ntses pam thu lauj, kab cua nab tej ntawd nuv thiab xwb, kam kam tsis mag ces lawv nuv tau tus ntses ntawd los ces lawv muaj ntsis khuv xim thiab. Lawv txawm muab yav niag ko tw uas muaj muaj nqaij ntawd txiav cia, muab yav taub hau chob rau pov rov qab rau tod. Nyuam qhuav pov kiag rau tod xwb lauj, txawm sim noj ceev ceev noj ceev ceev, lawv rub kiag los txog ntua ua cas mag ib tug ntses kaus loj zog tus uas lawv muab nuv ntawd lawm thiab na. Lawv txawm qw zom zaws hais tias, Hov, ua cas ntses kaus rov qab noj ntses kaus thiab? Lawv thiaj li muab yav ko tw ntawd txiav kiag cia, muaj ntsis khuv xim thiab, muab yav ko tw ntawd txiav kiag cia, muab lub taub hau loj zog ntawd chob kiag rau tib pov rov qab rau tod. Ua cas npaj no noj ceev ceev noj ceev ceev, tus khaub npev ces yeej rawv nrim li lawm ntag. Lawv txawm qw zom zaws tias, Mag zaj lawm lauj! Lawv qw zom zaws qw ua dog ua dig li na. Lawv rub kiag los txog ntua mag ib tug ntses kaus luaj nkaus plab hlaub lawm ntag lauj. Npaj no ces lawv txawm muab yav ko tw uas rog rog nram no zoo zoo nkauj nram no txiav kiag cia, muab lub taub hau loj loj luaj nrig ntawd chob kiag rau. Ces tus tswv uas tuav pas npev ntawd nws txawm hais tias, Cov yawg, nej ntsia na, npaj no kuv nuv zaj kiag os. Thaum ntawd mas twb pom kev txoog pom kev dawb vog lawm. Tib pliag ntshis ntshe twb tsis tau muaj 5 nas this pas npev nrov rhev ntag lauj. Lawv ntsia kiag tom plawv ua cas tshwm plaws peb lub nraub qaum luaj nkaus li cav txoob ho daj rhuv xwb ces zaj no ces lawv rho lawv cov phom Uzi thiab lawv rho lawv cov phom yaj phom 22 ntawd na. Rab phom Uzi ces tua tag nrho ib npas, ho lawv cov phom 22 ces lawv nyem tag mav rau ces tus nab ntawd mas nti cov dej uas nyob tom plawv ces txawm txij me nyuam ntsis ntoo ces lawv tso ib puas tsav yam pov tseg ces lawv sib tw khiav los saum lub no. Lub sij hawm ntawd mas twb pom kev dawb vog, cov tib neeg uas tuaj nuv ntses ntxov ntxov twb tuaj zom zaws, ho cov uas caij nkoj tuaj hau dej tuaj los twb tuaj theem tsis deb ntawd lawm thiab. Lawv rho uv zim tua tus nab ntawd ces dej mas tsuas tias txawm dawb vog, tus nab ntawd nti nrov plij plij plog plog. Cov tib neeg uas tuaj ze ntawd ces lawv hu kiag rau Leej Ntsawj tam sim ntawd ces lawv sib tw khiav mus rau saum kev ces lawv tsis khiav lawv cov pas npev li. Cov Leej Ntsawj uas tsav lus tuaj saum kev tuaj los quaj nrov lij lij lej lej tuaj, ho cov nkoj tuaj hau dej tuaj los quaj lij lij lej lej tuaj ces tsuag tsuag peb kav tsij mus xwb lauj, ib ntsis Leej Ntsawj ntes peb no ces lawv cia li tsav lus ua lwj ua liam los lawm. Lawv los ib nyuag ncua deb tsawv lawv tig rov qab mus ntsia haj tseem pom tus nab nti no ne. Lawv khiav los txog tsev mam li los piav rau cov laus, cov laus mas cem lawv tiag tiag li. Cov uas mus ntseeg Vajtswv lawm ces thov Vajtswv tas mas rau, ho cov haj tseem coj qub kev cai ces ua neeb tas mas rau. Txij kiag thaum ntawd los mus ces kuv yawm yij tsis kam mus nram hav dej ib zaug ntxiv li lawm. Kuv twb xav hais tias kuv yuav los tham kom ntau zaj me ntsis thiaj li txaus peb sawv daws mloog no, tiam sis mas kuv ho tsis khoom thiab. Kuv tham tau li cas sawv daws lam mloog li ntawd na. Thov kom sawv daws noj qab nyob zoo rau xyoo tshiab tuaj no, Merry Christmas rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav muaj kev lom zem xauv npo. Cia siab kuv puas khoom los tham ntxiv lawm na, yog hais tias kuv tsis khoom los lawm no ces ntshe yuav yog 365 hnub 2025 tom ntej no kuv mam li rov qab los ntsib sawv daws dua. Yog koj tsis tau muaj ib phau policy los mus tuav pov hwm koj thiab koj tsev neeg, hu rau ntxhais Thoj, nws ua hauj lwm rau hauv Western and Southern Life tau muaj li 20 tawm xyoo no lawm. Nws muaj txhua txhua yam product uas koj xav tau, thiab nws haj tseem muaj ib tug whole life policy uas koj them 20 xyoo xwb kav koj 121 xyoos. Yog koj xav paub ntau tshaj qhov no, hu mus rau ntxhais Thoj ntawm 209 483 6152. Ua tsaug.